بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду باب الرجاء, сатийсаран дакъа. ДӀадаханчу дарсехь вай дийцира باب الخوف, то есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхерарх лаьцна. Тахана, иншааллахӀ, باب الرجاء, сатийсаран дуьйцур ду вай. АллахӀ Дала боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». ХӀай сан лай, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шайн догӀмашна зен дина болуш болу сан къинхетамах, АллахӀан къинхетамах дог ма дилла, боху. АллахӀ баккъалла а массо а къиношна гечдеш ву иза. Цхьа а юкъара даьккхина къа доцуш, массо а къиношна Дала гечдо, стага тоба дичхьана. Баккъалла а и АллахӀ Дела гечдеш ву, къинхетам беш ву. ТӀаккха хӀокху аято сатийсаре вуьгу бусулба стаг, Дала шена гечдийр дуй хаар, мел дукха къинош цо динехь а, цунах дог ца диллар. ТӀаккха сатийсар бохуш дерг хӀун ду, ар-раджаъ бохуш дерг. Сатийсар, иза дац стаг са а туьйсуш, Ӏад Ӏар дац иза. Ӏарбойн маттахь таманни олу. Таманни бохург хӀун ду? И стаг просто са а туьйсуш Ӏа иза мечтать деш, но еш цхьа а Ӏамал яц. Раджаъ бохург са а туьйсу цо, Дала шена гечдийр дацара техь. Уьш, ну, цунна цхьана Ӏамал йо цо, дуй. Декъа са а туьйсуш, ша ваха а вижий ца Ӏа иза. Цундела къинош деш волу стаг сатийсар пайда бац, Ӏамал ян еза цо, Деле верза веза иза, тоба дан деза цо. Иштта Дала боху: «وهل نجازي إلا الكفور». Оха бекхам бийр буй кафирний бен. Вай цо а гойту вайна, АллахӀ Дала бийр болу бекхам а иза керста стагана бу, а бусулба стаг сатуьйсу эццахь хьажа ша тӀаккха. Даже дуьххьара ялсамане дӀаволчара ца хилахь а, шен Ӏазап Ӏовшинчул тӀаьхьа цу чу гӀур ву-кх ша олий, эцу хӀуманна тӀаьхьа жима сатийсам хьабоху цунна Деле. Иштта боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى». ТӀаккха тхойна вахью дина, Ӏазап хир ду хьанна, АллахӀа доссийнарг харц дина, тӀаккха цуьнах букъ тоьхначунна. ТӀаккха и харц ца деш, и букъ ца тоьхначунна Дала Ӏазза ва Джалла цунна къинхетам бийр бу. Иштта боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ورحمتي وسعت كل شيء». Сан къинхетам массо а хӀумане кхаьчна боху, массо а хӀуманга шуьйра лелаш бу шен къинхетам, боху Дала. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, АллахӀ Дала боху, хӀокху хьадисехь хьадогӀур ду иза. АллахӀ Дала дӀаяздина ду шена гергахь, шен къинхетамо толам боккху шен оьгӀазлонна тӀехь аьлла. Иштта боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Ша тоьшалла далийнарг АллахӀ воцург кхин цхьа а Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ца хилар, цхьа а накъост воцуш, иштта Мухьаммад цунна лай, элча а хилар, Ӏийса пайхамар иза АллахӀ Делан лай, элча а хилар, иза АллахӀ Делан дош хилар, АллахӀ Дала кхоьллина са и хилар, цуьнца ийман диллина волуш волу стаг, ялсамани бакъ хилар, жоьжахати бакъ хиларца ийман диллина волуш волу стаг, «أدخله الله الجنة على ما كان من العمل». И стаг Дала ялсамане вахийтур ву, цо йина йолу Ӏамале хьаьжжина. Цо йина йолу Ӏамале хьаьжжина. ТӀаккха хӀокхо а сатийсар хуьлуьйту бусулба стаг. И шахӀадат Дала а дина. ТӀаккха и шахӀадат дохош долу керстаналла а, ширка а цо ца динехь а, ялсамане ваха сатуьйсуш йила цигахь. Иштта Пайхамар боху: «من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حرم الله عليه النار». ШахӀадат далийна волуш волу стаг, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ аьлла волу, АллахӀ Дала цу стагана жоьжахати хьарам йийр ю боху. ТӀаккха иза АллахӀ Делан къинхетам бу. ШахӀадат далийна, тӀаккха цу шахӀадато бохуш долу хӀума, шахӀадат дохош долу хӀума хьо деш мел воцу, хьуна жоьжахати Дала хьарам йина ю. ТӀаккха жоьжахати стаг гӀур вац боху маьӀна ду иза. Цу чу вахча, цу чохь даим Ӏийр вац иза. Цундела и шахӀадат бохуш долу хӀума, и тавхьид бохуш долу хӀуманна дозалла билгал долу. ТӀаккха и тавхьид тӀехь хиларан хастам АллахӀана бан беза стаг даима. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу тавхьидера ваьккхинарг, иза хаза нехан санна боккха Делан къинхетамах, доккхачу диканах ваьлла стаг ву иза. Цундела адаманна цунна хӀуманна мах ца хаьа, ша иза тавхьид тӀехь хилар шена довзарна. Амма кхин болчу нахана ойла йичи, иза тавхьид тӀехь боцуш болу церан хьал ойла йичи, хаза нехан санна Далла ва ниӀмат цу Дала дина долуш долу вайна хастам бина ца валлалла доккха ниӀмат ду иза. Иштта боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها أو أزيد». Цхьа дика дина волуш волу стага, цунна 10 ду дӀаяздеш, я цу пхиъал сов дӀаяздеш ду АллахӀ Дала. Ахь цхьа хӀума дичи, хьуна 10 дика дӀаяздо Дала. Но уггар лахара 10 дӀаяздо хьуна, цхьана диканна. Ну, кхин дукха дӀаязъе йиш йолуш ду, 100, 200, 300, кхидӀа барам боцу, чот йоцуш дӀаязъе йиш ю. ومن جاء بالسيئة فجزاء سيئة سيئة مثلها أو أغفر. Нагахь санна стага вон хӀума дехьа, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цу вон хӀуманна дуьхьал деккъа цхьа вон хӀума дӀаязйийр ю. 10 тӀе язйийр яц, цхьа вон хӀума дӀаязйийр ю, я ша хьуна гечдийр ду, даже дӀа а ца язъеш. ومن تقرب مني شبرا تقربت منه ذراعا. Цхьа шай Дала шена улле веанарг, то есть цхьа паьда улле веанарг, ша цунна цхьа дол, цхьа локоть герга вогӀур ма ву цунна боху. ومن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا. Цхьа дол шена герга веанарг АллахӀ Дала ша кхин а цунна герга вогӀур ма ву боху. ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. Шена дуьхьал веанарг гӀаш, вогӀуш и веача, ша цунна дуьхьал водур ма ву боху АллахӀ. ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا. Нагахь санна и шена дуьхьал вагӀахь, и шен лай латта дуьззина, стигланий латтаний юккъехь йолу меттиг юьззина, къинош долуш, ну, ширк деш воцуш, и шена дуьхьал вагӀахь, لقيته بمثلها مغفرة. Нийса цунна дуьхьал АллахӀ Дала ша цунна оццул гечдар лур ма ду боху. Иза оццул дукха къинош долуш волу стаг, хӀара латта, стигала хьаладуьзча къинош деш волу стаг, дукха къинош хила дезаш ду-кх цо динарг. И шена дуьхьал вагӀахь, тавхьид тӀехь волуш АллахӀ Дала и дуьхьал вуьйдахь, АллахӀ Дала цунна гечдийр ду боху. Оццул гечдийр ду ша цунна боху. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаре ван веана цхьа аӀраби, цо аьллачу хенахь: يا رسول الله، ما الموجبتان؟ Стаг ялсамане вохуьйтуш, я жоьжахате вохуьйтуш волу хӀума хӀун ду? Ши хӀума. ХӀун ду и шиъ аьлча? Пайхамар аьлла: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Ша дӀакхелхинарг АллахӀ Делаца накъост ца веш, иза ялсамане гӀур ву. ومن مات يشرك به شيئا دخل النار. АллахӀ Делаца накъост веш дӀакхелхинарг, велларг иза жоьжахати чу гӀур ву боху. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту хьуна, хьо тавхьид тӀехь волуш дӀакхелхича хьан ялсамане чу гӀур ву. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, и стаг ялсамане гӀур хилар. Я дуьххьара чу гӀур ву иза, цхьа Ӏазап хӀума ца хьовш. Я эс Ӏазап Ӏовшахь шен хан дӀаяьлча, цу чу гӀур ву иза. И ю и тавхьидан дозалла. Хьо муваххьид хилча, хьо мел ве жоьжахати чу ван ваьгча, цу чуьра хьалаволуш ву. Цундела бусулба стаг эсмехь меттехь Деле алсам сатуьйсу цо. Ша шахадат лоруш ву, ша тавхьид тӀехь ву, дин дохош цхьа хӀума деш вац ша вале, эцу сатийсаро кхин а Ӏамал яре вуьгу иза. Ний паргӀатваларе, Ӏамал яре, эцу сатийсаро хьажа, хӀара дича тӀаккха кхин а АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин а чӀогӀа гечдийр ду-кх шена, кхин йоккха Ӏамал хир ю-кх, ял хир ю-кх шена олий. Ширк деш веларг иза жоьжахати чу гӀур ву боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела мушрик стаг, цунна кхин доккха, кхин хӀун Ӏазап хир ду цунна? Кхин доккха хӀун Ӏазап хир ду, даиман жоьжахати чохь хиларал? АллахӀ лардойла цу ширках. Иштта боху Анаса, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаза, иза цхьана хӀуманна тӀехиъна волуш и шиъ вогӀуш вара МуӀаз пайхамарна тӀехьа хиъна волуш. Пайхамар элира: «Я МуӀаз, хӀай МуӀаз», аьлла кхайкхар дира пайхамар. Цо элира: «لبيك يا رسول الله وسعديك». ХӀай Делан элча, ахь бохучун жоп дира, хьуна хьалха а ву ша. Кхузза элира пайхамар, иштта кхузза жоп а луш МуӀаза. Пайхамар элира: «ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرم الله على النار». Цхьа а АллахӀ Делан лай ма вац шахадат далош волу, пайхамар бакъ хилар тӀечӀагӀдеш волу, даггах нийса дагца цо и алахь, бакъ ша аларехь, бакъ а волуш цо и алахь и шахадат, АллахӀ Дала цунна и жоьжахати хьарам йийр йолу ший бай. Цо гойту, и стаго даггах и алахь, цхьа а даг чохь шеко йоцуш, масала, мунепикъ санна, цундела шахадат далочу хенахь, цо ла илаха иллаллах условиш хьан ду ас-сидкъ, правдивость, бакъ хилар, даг чохь шеко ца хилар. Мунепикъ шахадат далош хилла, но даг чохь цхьа а и къобалдеш ца хилла цара, и даг чохь шеко хилла. Уьш ца боху юкъе. صدقا من قلبه боху. То есть даггах цо и алахь. Цундела шурутӀу ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах бехкамаш бай, уьш хӀокху хьадисашкара хьаоьцуш бу. Ас-сидкъ, цунах цхьа бехкам хӀара бу пайхамар хьахийна долу. Цундела и даггах стаго алахь, и шахадат даладехь, цхьа а ойла кхерстар доцуш, цхьа а шеко йоцуш, и стаганна АллахӀ Дала жоьжахати хьарам йийр ю. قال معاذ, бо: يا رسول الله، أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ ХӀай Делан элча, тӀаккха нахе дӀадийций ша иза боху, нахана кхаъ хир ма бу цунах. Шахадат далийнарг ялсамане чу гӀур хилча, жоьжахати хьарам хилча. Пайхамар элира тӀаккха: «إذن يتكلوا», тӀаккха уьш паргӀатбевр бу. То есть Ӏамал ца еш, Ӏамал тӀехь кӀезиг хир бу, шахадат далийчхьана, ламаз дичхьана бохуш, динан вохош долу хӀума ца дичхьана бохуш, цхьа паргӀатбевр бу, тӀедан дезаш долу суннаташ тӀе кхидерг лардер дац. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما. Цо хӀара хьадис МуӀаза маца дийцира, ша дӀакхелхачу хенахь дийцира цо. ХӀунда и дӀа ца дийцаран къа хиларна кхоьруш. До этого нахе дӀадийцина ца хилла цо и хьадис. Цундела хӀунда нах паргӀатбевлла цхьа, и цунна, и цхьа хьадис хьаэцна, нийса кхетам боцуш болу, гӀийла ийман долуш болу нах деккъа цхьана хьадиса тасса а белла Ӏамал Ӏадитарна кхоьруш дуй, цхьа дӀа ца дийцина цо иза. Цундела Ӏелам наха олу, нагахь санна Ӏилма хьулдар маслахьат далахь, хьулдан дезаш ду Ӏилма. Вайн ма-хаъара, Ӏилма хьулдар даккхий къиношах ду-кх иза. Но иза цхьа маслахьат долчу меттехь, я даьллачу нахана кхин зе хир долчу меттехь хьулдан дезаш ду Ӏилма. ХӀунда аьлча хьекъалш нехан цхьатерра дац. Иштта Абу ХӀурайрата боху, я СаӀид ибн Худри, СаӀид аль-Худрис боху, хӀара равис, хьадис хьаделлачуьнгара, муьлхачуьнгара делла ца хаьа цунна, шек ваьлла иза, я Абу ХӀурайратера делла ша, я СаӀидера делла ша. Ну, башхалла яц, главное, шиъ я сахьаби ву шиъ. ХӀунда аьлча мел болу сахьабаша иштта меттехь Ӏудул лоруш бу, то есть цхьа шайгахь харцо йоцуш. ЦӀе путать ярах, иштта передача хьадис, именно сахьаби цӀе путать ярах проблема шун дац. Цо боху: «لما كان غزوة تبوك أصاب الناس مجاعة». Табук гӀазот долчу хенахь нах чӀогӀа мацбелира. Цара: «ХӀай Делан элча, لو أذنت لنا فنحرنا نواضحنا فأكلنا وادهنا». ХӀай Делан элча, тхайн эмкалш яйа а яйина оха, ахь пурба делча тхуна эмкалш яйа. ТӀаккха юур яра вай эмкалш, цунна дилхах а вайна жир я кхин я иза юуш латтор яра вай. Пайхамар элира: «افعلوا», то есть тӀаккха и де, яй эмкалш. Ӏумар вавен элира Ӏумара: «يا رسول الله، إن فعلت قل الظهر». ХӀай Делан элча, нагахь санна ахь и дахь, то есть ахь царна пурба лахь бохург ду-кх иза, тӀаккха вайн тӀехуу хӀума кӀезиг хир ю боху. ТӀехуу хӀума кӀезиг хир ю. «ولكن ادعهم بفضل أزوادهم». Мелхо а цаьрга шайн буха йисина йолу яунаш хьая алахь цаьрга, массаьрга, цхьаьнгахь бепиг кусок хир ю, вукхунгахь хурма хир ю, вукхунгахь кхин хир ю, уьш хьая алахь. «ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة». Цул тӀаьхьа доӀа дехьа, хӀай Делан элча, эцу яунна беркат де юхуш. ДоӀа дехьа. «لعل الله أن يجعل في ذلك البركة». Герга ду-кх АллахӀ Дала цигахь царна беркат дар. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «نعم» элира, хӀаъ, и дийр ду ша аьлла. Кхо гойту, тӀаккха Ӏумар пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хаьара лахара ву. АллахӀ Дала хьал айвина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а нахана тӀехь. Цундела шел лахара волчуьнгара насихьат, тӀаккха шел лахара волчуьнгара дагавалар, пайда хьаэца безаш хилар гойту. Стага ша мекхе гуш хӀума доцуш хила ца веза дуй. Нагахь санна хьуна хьоьхуш долу хӀума нийса далахь, дика далахь, иза хьаэца дезаш ду стага. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, со пайхамар ву, суна дика хаьа аьлла, хьа ца дитина иза. Ӏумар шеца дагаваьлча, дика ду ахь бохург дийр ду ша аьлла, хьаэцна иза. Цундела совет не обязательно хьол санна дика хила везаш ву или хьол веза хила везаш ву. Совет шел а, масала, Ӏилмангахь лахара валахь, Ӏамал-Ӏибадатехь лахара валахь, хьаэца йиш йолуш ду, хьаэца дезаш ду, нагахь санна цигахь пайда балахь. Пайхамар хӀаъ, и дийр ду ша аьлла, «فدعا بنطع فبسطها», цул тӀаьхьа иштта бухтас хӀума хьаяйина, и иштта дӀаяржийра пайхамар. «ثم دعا بفضل أزوادهم», цул тӀаьхьа церан буха йисина йолуш йолу хӀуманаш хьая элира. «فجعل الرجل يجيء بكف ذرة ويجيء بكف تمر ويجيء الآخر بكسرة». ТӀаккха цхьаверг шегахь йолуш волу, масалан, кӀадахьаш вора, цхьаверг хурмехьаш вора, цхьаверг бепиг кусокехьаш вора. Цигахь дуккха хӀума вовшахкхийтира цу тӀехь. Жим-жима тайп-тайпана хьагулйина, хӀума вовшахкхийтира цигахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, доӀа дира: «Я АллахӀ, беркате йехьа хӀара», аьлла. О, даъуна беркате йехьа. ثم قال, цул тӀаьхьа пайхамар элира: «خذوا في أوعيتكم». То есть шайн пхьегӀаш шайн цхьа а эций дӀахьо иза аьлла, яунаш. Наха хьаэцна шайгахь йолуш йолу пхьегӀаш, шайгахь йолу рюкзак, ца рюкзак, тӀоьрмиг шайн алман дӀа чу йоьхкира цара. وفضل فضلة, бух кхин ийсина, то есть наха хьаэцначул тӀаьхьа, حتى ما تركوا في العسكر وعاء إلا ملؤوه. Эца наха оццул хьаийра, Эцу тӀаман дон мел хир волуш волу стага шен пхьегӀа хьалаюьзнера бах массара а. Оццул цхьа вовшахкхетта йолу кӀезиг хӀуманах массара чу йоьхкуш. وأكلوا حتى شبعوا. Яа йира цара массо а вуззалц. وفضل فضلة, кхин а сов а елира, буха а йисира оццул кӀезиг хӀуманах. То есть цунах гойту вайн пайхамар муӀжизат. АллахӀ Дала эцу кӀезиг хӀуманах беркат дина, екъамаш сов йолуш хилла наха дӀа мел кхоьхьу, дӀа а кхаьхьна цара, яа а йина царна, буза а буьзна уьш. Кхин духа бу, юха буха а бисна, буха а йисна цигахь яа хӀума. Пайхамар элира: «أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله», аьлла. То есть ша тоьшалла до АллахӀ воцург Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а Алла, цхьа а Дела ца хилар, ша цуьнан элча хилар. «لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيحجب عن الجنة». Иштта и шахӀадат далош волу стаг, шек ваьлла а воцуш, и далош волу стаг АллахӀ Далла дуьхьал кхетар ма вац иза, АллахӀ Дала и стаг дӀахьулвийр волуш ялсаманех. Ва гуда Дала ялсаманех дӀавоккхур вац иза, дӀахьулвийр вац иза, Дала ялсамане вохуьйтур ву и стаг бохург ду иза. Цхьа а преграда хир яц цунна иза. Шеконехь а волуш цо ялахь. Оцу мунепикъ нах санна даг чохь хьулдина хӀума а доцуша, ша далийна шахӀадатах шек воцуш цо и далахь. ТӀаккха цо гой хьуна мел йоккха, мел боккха Делан къинхетам бу иза, хьо тавхьид тӀехь волуш дӀакхелхчий, я хьо ялсамане воьдуш хилар. Хьо и шахӀадат далош мел ву, хьо и шахӀадат тӀехь мел ву, ялсамане хьо воьдуш хилар. И шахӀадат дохош долу хӀума ахь ца дичхьана. Я дуьххьара чу гӀур ву хьо, я Ӏазапан, хьайн къинош ахь дина Ӏазап хьаэцна чу гӀур ву хьо. Иштта Ӏитбан ибн Малик ву боху. Иза Бадр гӀазотехь дакъа лаьцначарах ву иза. «كنت أصلي لقومي بني سالم». Ша шен къоман Бану Салим царна хьалха а ваьлла ламаз деш вара, церан имам вара иза. «وكان يحول بيني وبينهم واد إذا جاءت الأمطار». ТӀаккха ша шен къоман хьалха дӀавоьдучу хенахь, новкъа дӀавоьдуш, догӀа догӀий наггахь, хи десте дехьа ца валлора ша, боху дуй, хи совдолий, дехьа вала аьтто ца хуьлура ша. ТӀаккха «فيشق علي اجتيازه قبل مسجدهم», церан маьждиг агӀор дӀаваха хала хуьлура шена. Пайхамар волчу ван веана ша элира: «ХӀай Делан элча, бӀаьрса гӀелделла шен. Вахьа догӀуш долу хи совдолий, дехьа ца валло ша», аьлла. Ахьа ламаз дича, ша волчу чохь, шена чохь цхьа меттиг билгалъяьккхина, ахьа ламаз дичи, и меттиг шена ламазан чоь лоцур яра ша, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ван веана цо ламаз дича, пайхамар беркатан ду и цо динчу меттехь. ТӀаккха пайхамар элира: «سأفعل», и дийр ду ас, аьлла. «فغدا رسول الله وأبو بكر بعدما اشتد النهار». Ткъа пайхамар, Абу Бакар дӀавахара уже де дохделлачу хенахь. ТӀаккха даима дукха хьолехь пайхамар Абу Бакар, пайхамар Абу Бакар бохуш дуьйцу. Сахьабаш олуш хилла пайхамар дукха олура: «خرجت أنا وأبو بكر، رجعت أنا وأبو بكر», олуш. Со Абу Бакар вахара, со Абу Бакар Ӏумар вахара, со Абу Бакар Ӏумар хьавеара бохуш, дукха дуьйцура и. Даима цхьаьна хир волан дела. Абу Бакар вахара пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏитбан волчу. Пайхамар пурба даьккхира чу ваха. Цунна пурба делира чу ван. Пайхамар вахьа ца хиира, чу а вана, пайхамар хатталц: «Мичахь де ша и ламаз, мичахь лаьа хьуна ша хӀусам чохь ламаз дан дӀа?» Пайхамаре элира: «Эцу меттехь де», аьлла, цхьа меттиг билгалъяьккхира. ТӀаккха пайхамар дӀа а хӀоьттина, цо «Аллаху акбар» аьлла такбир далийра, тхо цунна тӀаьхьа дӀа а хӀиттина, могӀа бина, оха а цуьнца ламаз дира. Пайхамар ши ракаӀат ламаз дина, цул тӀаьхьа салам делира, оха а салам делира, цо салам даларца. ТӀаккха наггахь суннат ламаз жамаӀат дар мегаш хилар гойту хӀокху хьадисо. Даима а доцуш наггахь. ТӀаккха «فحبسته على خزيرة تصنع له». Цул тӀаьхьа пайхамар дӀаваха гӀерташ хенахь ша сацийра иза боху, яа хӀума яхьа аьлла. То есть иза яа хӀума ю, иза цара кечъеш йолу, цхьаболчара дамий, думий цуьнца кечъеш ваьлла, цхьаболчара жижиг ата а отий, тӀе жима дама а тухуш, иштта кечъеш ваьлла, яа хӀума хазира олуш. И яа хӀума яа сацийра ша боху. «فسمع أهل الدار أن رسول الله في بيتي». Ткъа гондахь иза куьпехь Ӏаш болчу нахана хезира пайхамар ша волчу веана аьлла. ТӀаккха уьш ша берш хьабаьхкира боху цара, дукха нах хьаьгна чу гулбелира боху. ТӀаккха мила гуллур вац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьенех динарг волчохь ву аьлчи, ша-ша цига кхача гӀерташ, хӀора а хьавогӀур ву. Тахана, масалан, цхьа Ӏелим стаг веана или цхьа цӀе йоккхуш стаг, нахана везаш стаг веана аьлчи, каждый кук и волчу ваха лууш, и ган лууш, масалан. А ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьошалгӀахь хилчи, хьанна луур дацара пайхамарца, Ӏалайхиссалам, ваха и ган. ТӀаккха нах хьагулбелира, цу хӀусаме хьагулбелла, хьагулбелча пайхамар элира, цхьана стага элира: «ما فعل مالك لا أراه». То есть Малик мичахь ву, и ма ца го суна аьлла, сахьаби хилла иза. Цхьа кхечу стага элира: «ذلك منافق لا يحب الله ورسوله», аьлла. И мунепикъ стаг ву иза, АллахӀ, цуьнан элча везаш вац иза аьлла. Пайхамар элира: «لا تقل ذلك», иштта ма ала аьлла. «ألا تراه قال», хьуна ца хезна цо аьлла: «لا إله إلا الله», аьлла. Иштта ма аьлла цо, мунепикъ ма ала цунах. «يبتغي بذلك وجه الله تعالى». АллахӀ Делан дуьхьа аьлла ма ду цо иза, «желая лика Аллаха» боху ду-кх иза. АллахӀ юьхь дуьхьа аьлла ду цо и шахӀадат аьлла. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, тоьшалла дина цунна иза бакъ хилар, мунепикъалла цуьнгахь ца хилар, ша пайхамар тоьшалла дина цунна. فقال, цу стага элира: «الله ورسوله أعلم», аьлла. АллахӀна а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх. «أما نحن», амма тхуна, «فوالله ما نرى وده ولا حديثه إلا إلى المنافقين». Тхойна цуьнан безам, цуьнан къамел дар мунепикъ нахаца бен ца го-кх шайна боху. Эцу стага. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира тӀаккха: «فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله». АллахӀ Дала жоьжахати хьарам йина «لا إله إلا الله» аьлла волчу стагана, цӀенна ихласца, Делан юьхь сатуьйсуш ду. Цхьа ихлас хилар иза шахӀадати бехкамаша бехкам бу иза. Ихлас хилар хӀун ду? ЦӀенна даггах аьлла хилар. ЦӀенна хӀума хӀун ду? Шен цхьа декъаш воцу хӀума ду. АллахӀ Делаца накъост вичи, цул тӀаьхьа «لا إله إلا الله» баьхчи, цунах пайда бац, хӀунда аьлчи, «يبتغي بذلك وجه الله» аьлла дац иза. ЦӀенна Делан дуьхьа аьлла хӀума дац иза. ЦӀенна дац иза. Ахь кхин хӀума, масалан, хи царна чай ийца уьйлу-кх иза. И санна, масалан, цӀенниг ахь шеца хӀума ца ийдеш дерг ду. Ва ван АллахӀан Ӏибадат ца деш, кхечунна Ӏибадат дичи, шен шахӀадат дохадо цо, цӀенна дац цунна иза Дела цхьаъ вар. Цундела иштта и цӀенна «لا إله إلا الله» Делан юьхь сатуьйсуш, цӀенна Делан дуьхьа аьлла волуш волу стаг, иза АллахӀ Дала цунна жоьжахати хьарам йина, цундела ма ала иза стагана мунепикъ аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ӏумарс боху, Ӏумар бин Хаттабера дуьйцу, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаьцна гӀарабаш наложницаш уьш баьхкинчу хенахь, цу юккъахь вай тӀом дӀа а баьлла хьалийцина наложницаш бара, цу юккъахь цхьа зуда яра, дӀауьдуш, хьауьдуш, шен бер карадойтий бохуш. ТӀаккха и бер шен карийра цунна, и карийча хьаэцна, и мара къевлина, мара доьллира цо иза. Цул тӀаьхьа дакхо гӀоьртира иза. Пайхамар элира: «أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟» Иза зудчо шен кӀант цӀерга кхуссур вара аьлла хетий шуна аьлла. То есть цхьанна зудчо кхуссур вац шен бер цӀерга, тем более бер уггар дукха дезаш хӀума нанна шен бер ду. Оха элира бах асхьабаша: «لا والله», аьлла. ХӀан-хӀа, валлахӀи, цо цӀерга кхуссур ма дацара шен бер. Пайхамар элира: «الله أرحم بعباده من هذه بولدها». АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин а чӀогӀа къинхетаме ву шуна шен лайшца, хӀара шен бералла а, хӀара зуда шен бералла а, оццул къинхетаме ву шуна аьлла. Цундела тахана хьа а, са а нана, тахана вайна мел дика лаьа хаьа-кх вайна вайн наношна. Ну, делахь АллахӀ Дела кхин а къинхетаме ву вайца. Тахана хьан нанас хьуна цхьа хӀума ца хилийта, масалан, дукха хӀума до-кх цо. Мецахь а, шийлахь а, иза мел долу хӀума до-кх цо. ХӀун цунах къахеташ, шен берах къахеташ. А вай лайахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин а къинхетаме ву хьан ненал бах. ТӀаккха мел йоккха сатуьйсийла вайна, вай дӀакхелхича АллахӀ Дела къинхетаме. Иштта Абу ХӀурайра бах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: «لما خلق الله الخلق كتب في كتاب». АллахӀ Дала долу халкъ кхоьллинчу хенахь дӀаяздира кехат. Кехат тӀехь дӀаяздира. «فهو عنده فوق العرش». И кехат Далла гергахь ду, Ӏарш тӀехула ду иза, Далла гергахь. «إن رحمتي تغلب غضبي», аьлла. Баккъала сан къинхетам хьалха болуш бу сан оьгӀазалла, сан къинхетам толуш бу сан оьгӀазалла, бах АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела АллахӀан къинхетам боккха бу иза. Иштта пайхамар элира: «جعل الله الرحمة 100 جزء». АллахӀ Дала къинхетам 100 дакъа дина цунах. То есть хӀара кхоьллина болу къинхетам бу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме ву, и Делан сифат ду. ХӀара хӀокхахь буьйцуш болу къинхетам 100 къинхетам бу. И Дала кхоьллина къинхетам бу. Нахана чу боссош, тӀе боссош болу къинхетам бу иза. Цундела къинхетам аьлчи, и боху дац, Дала къинхетам, цунах 100 дакъа дира аьлчи, иза АллахӀ къинхетам ма бекъалуш бу, цхьа дазо ду боху дац иза. Кхузахь хьан дуьйцуш дерг Делан сифаташ дац. Кхузахь Дала кхоьллина болу къинхетам бу иза. Дала 100 къинхетам кхоьллина. «فأمسك عنده 99». 99, 99 шена гергахь Дала сацийна и къинхетам. «وأنزل في الأرض جزءا واحدا». Ва дуьнен тӀе боссийнарг цхьа къинхетам бен бац. «فمن ذلك الجزء», и цхьа къинхетамах ду, «أن يتراحموا الخلائق». Наха шайна юкъахь къинхетам бар. Нана шен бераца, хьайбано шен кӀорнешца, масалан, вашо вешица, хӀусамда хӀусамненаца, да бераца, нана бераца и къинхетам вайна юкъахь болу цхьа дакъа ма дац Дала тӀедоссийна, дуьнен тӀе доссийна долуш долу. И къинхетам вай дӀаӀийна болуш бу, и къинхетам царна ю вайна юкъахь беш хуьлуш болу къинхетам. А 99 къинхетам иза дӀабиллина бу къематденна. ТӀаккха мел боккха къинхетам хир бу Дала бийр берг. حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. Иза оццул къинхетам бу, иза цхьаъ Дала дуьнен тӀе боссийна болу, вовшах къинхетам бу, акха хӀумано шен берг хьалаайо цо боху, шен бер хьашарна кхоьруш. Иза а Дала дуьнен тӀе боссийна бу цхьа къинхетам бахьана долуш, оццул нахана, хьайбанашна тоьъна а хир ду цхьа къинхетам. А 99 къинхетам къематдийнахь бу дӀабиллина. А мел дукха къинхетам хир бу иза нахана, хийла адамо ша сатесна долу жоьжахати гӀур ву-кх ша, дӀаваьлла-кх ша аьлла хеттачунна Дала къинхетам бийр болуш ду. Кхечу риваятехь аьлла: إن الله تعالى، إن الله تعالى، إن لله تعالى 100 رحمة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна 100 къинхетам бу цунна. أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام. АллахӀ Дала цхьа къинхетам бу боссийна жинашна, адамашна юкъахь, акхарошна, чохь са долчу насекомый хӀуманашна юкъахь. فبها يتعاطفون. И бахьана долуш эцу къинхетамца вовшах кӀеда хуьлу уьш. وبها يتراحمون. Къинхетам бо цара. وبها تعطف الوحش على ولدها. Акхарошна а шен берах къахета цунна, шен кӀорнех къахета цунна. وأخر الله تعالى 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. А 99 къинхетам къематдийнахь Дала дӀабиллина бу, шен лайшна бийр болуш къематдийнахь. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аса хьатта цхьа маьӀна хьадийш долуш: إن الله تعالى 100 رحمة، فمنها رحمة يتراحم بها الخلق بينهم. АллахӀ Делан къинхетам бу 100. ТӀаккха цхьа къинхетам ма Дала боссийна хӀокху лаьтта тӀе, халкъо вовшах къинхетам беш. 99 Дала шена гергахь дӀабиллина бу боху. ТӀаккха иштта кхунах тера ду кхидӀа долуш долу, и тӀедогӀуш долу важа хьадис. ТӀаккха иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Делера дуьйцуш хьадис ду хӀара. ХӀун олу оцу хьадисах? Къудси. Къудси хьадис. Пайхамар боху: أذنب عبد ذنبا. АллахӀ Дала боху. АллахӀ олу: Сан лайно цхьа къа до. فقال, олу цо: اللهم اغفر لي ذنبي. Я АллахӀ, сан къиношна гечде ахь, олу. قال الله تبارك وتعالى, АллахӀ Дала олу: أذنب عبدي ذنبا. Сан лайно къа ди-кх. فعلم أن له ربا يغفر الذنب. Цунна хаьа-кх шен Дела вуй, шен къиношна гечдеш. ويأخذ بالذنب. Юха а къа до цо. ثم عاد فأذنب. Юха а къа до цо. Иштта къа деш, тоба деш, къа деш, тоба деш. فقال, АллахӀ Дала аьлла: أي ربي. Юха а стаг олу, юха а, я Дела, сан гечде хьо, юха-юха дуьйцу, къинош до цо, тоба до дохко. АллахӀ Дала олу: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب. АллахӀ, цунна, сан лайна хиъна-кх шен Дела вуй, къиношна гечдеш, олий. Дала эца къа гечдо цунна. АллахӀ Дала олу: فقد غفرت لعبدي. Сайн лайна гечдина-кх ас. فليفعل ما شاء. Шен луъург дойла цо кхидӀа. Ас иштта и мел ву, АллахӀ ша цунна гечдийр ма ду боху. И боху дац, цу стаге къинош де боху дац иза. Цо цхьа къа деш, и къа деш даггах дохко волий хьо АллахӀе воьрзуш. Юха хьан ийман ца туьйхира къа дохь, юха даггах дохко волий, АллахӀе воьрзу, АллахӀ гечдо. Хьо иштта мел ву, АллахӀ хьуна гечдийр ду боху ду иза. Наперёд ду иза, доьхуш лаьттачахь хьайн кхин план а йоккхуш, къа дан и дац иза. Действительно, шегара стагера къа даьлча, и дита а лаьа цунна. Тоба а ду цо, АллахӀе баккъал воьрзу иза, чӀагӀ а ло иза, но хӀетте а вон-вон къа до цо. ХӀетте а АллахӀ цунна гечдо. Иштта ша нийса воций хаьа цунна тӀаккха, и мегаш доций хууш иштта? Мегаш доций хууш а деш ду-кх цо и къа. Юх-юх до цо иза. Ну, баккъал дита а дуьту цо иза. И иштта мел ву, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна гечдийр ду. Иза хӀо декъехь догӀуш ду, бабур раджаъ бохуш ду, сатийсар. Иза къинхетаме сатийсар АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ахь къа динера аьлла, ахь юх-юх дора аьлла, дог дилла ца деза Делан къинхетамах. Мел ву хӀоразза Деле верза веза. Хьо иштта мел ву, АллахӀ хьуна гечдийр ду. Иштта аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «والذي نفسي بيده، لو لم تذنبوا لذهب الله بكم». Са карахь долу АллахӀца дуьйна ма бу ша. Шу къинош деш дацахьара, АллахӀ шу дӀа а даьхна, «وجاء بقوم يذنبون». Къинош деш болу нах бахкор ма бара боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فيستغفرون الله تعالى». Цара АллахӀ Деле гечдар доьхур ма дара, فيغفر لهم, Дала царна гечдийр ма дара. ХӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? Къинош деш нах бацахьара, Дала уьш дӀа а баьхна, къинойх бахкор бара. И бохург дац, къинош де бохуш тӀекхайкхар дац кхузахь. Кхузахь мича хӀуманна тӀекхайкхар ду? Дича Деле гечдар деха аьлла тӀекхайкхар ду кхузахь. Иштта боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀокху хьадисан маьӀнехь, иштта ду вай шолгӀа догӀуш долу хьадис. Шу къинош деш дацахьара, АллахӀ Дала кхин халкъ кхолла а кхоьллина, къинош дойтур дара цаьрга боху. Къинош дийр дара цара. Цара АллахӀ Деле гечдар доьхур дара, Дала царна гечдийр дара. Цундела и истигъфар, АллахӀ Деле гечдар, чӀогӀа деза хӀума ду иза, цуьнга гечдар дехар, даима астагъфируллахӀ бохуш стаг хилар. ТӀаккха истигъфар, Деле гечдар дехар, доӀанаш цо дукха дар. Иштта Абу ХӀурайрата боху, тхо дара пайхамарна гондахь хевшина дара тхо. Тхоьца цхьаьна цхьана сахьабича боху, пайхамарна гондахь хевшина дара тхо, тхоьца цхьаьна Абу Бакар вара, Ӏумар вара. Цхьа стаг ван а веана, цо элира. Пайхамар тхо хевшина Ӏаш долуш, цӀеххьашха пайхамар хьалагӀеттира, тхойна юккъера хьалагӀеттира иза. Цул тӀаьхьа хьан тӀеван хьевелира иза тхойна боху. Тхойна, тхайна юккъера лачкъийна моьттура боху, хьан хьаван хьевелча. Тхо кхераделира, ша дуьххьара хьалагӀеттира боху. Цул тӀаьхьа ша и лоьхуш араваьлча, иштта цхьа ансарш, цхьа беш йолуш тӀекхечира ша боху, и хьадис дехха хьаха а дой, юха пайхамар олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «اذهب», Абу ХӀурайрате, дӀагӀо, «فمن لقيت وراء هذا الحائط», хӀокху бийша тӀехь хьайна дуьхьал мел кхеттачуьнга шахӀадат дарош волу, «مستيقنا بها قلبه», даггах, цӀеначу даггах убеждённо и шахӀадат дарош волчуьнга, «فبشره بالجنة», ялсаманеца кхаъ баккхахьа. То есть и шахӀадат далор го, и шахӀадат далор мел доккха хӀума иза. Убеждённо, кхузахь кхин цхьа условие ю иза, якъин хилар. То есть убеждённо дало дезаш ду и саго, цхьа а колебани йоцуш, цхьа а сомнени йоцуш и шахӀадатехь. И стаг хьайна дуьхьал кхетахь, ялсаманеца кхаъ баккха цунна боху. То есть и шахӀадат далийна волуш волу стаг ялсамане чу гӀур ву иза боху ду иза. Иштта Ӏабдулла бин Ӏамро боху: «أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قول الله في إبراهيم». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дош дийцира ИбрахӀиман хьокъехь, и дош дийшира цо, аят дийшира цо. Дала ИбрахӀиман хьокъехь аьлла долуш долу, ИбрахӀима аьлла долу дешнаш: «رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني», аьлла. То есть цӀуйш, цара дукха нах галбаьхна цара нахах. Царах суна тӀаьхьаваьзнарг иза сох ву-кх аьлла. Иштта Ӏийсан дош дийшира цо: «إن تعذبهم فإنهم عبادك». Ахь царна Ӏазап дахь, я АллахӀ, уьш хьан лай ма бу. «وإن تغفر لهم», ахь царна гечдахь, «فإنك أنت العزيز الحكيم». Хьо сийлахь верг ма ву, хьо хьикмате верг ма ву аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ши куьг хьалайдира. Цо элира: «اللهم أمتي، أمتي», аьлла. Я АллахӀ, сан уммат, сан уммат кӀелхьардаккха бохуш, пайхамар доӀа дира. «وبكى», вилхира иза. «فقال الله عز وجل», АллахӀ Дала элира: «يا جبريل، اذهب إلى محمد صلى الله عليه وسلم وربك أعلم، فسله ما يبكيه». ХӀай Жибрил, дӀагӀо Мухьаммад волчу, Далла дика хаьа пайхамарехь долу хьал. Хатта цуьнга, хӀун, мича хӀумано велхош ву хьо аьлла. «فأتاه جبريل». Пайхамар волчу Жабраил хьа а деана, цо элира: «Дала иштта боху, мича хӀумано велхош ву хьо аьлла». Пайхамар элира: «Я Жибрил». ТӀаккха пайхамар иштта дӀадийцира ша, иштта шен умматан сагатдеш воьлху ша, шен умматан сагатдеш, и кӀелхьардала лууш. Ткъа АллахӀ Дала элира: «فقال الله تعالى: يا جبريل، اذهب إلى محمد». ДӀагӀо Мухьаммад волчу, «فقل», алахь цуьнга: «إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك». Оха хьо реза вийр ву хьан уммат хьокъехь. Хьуна оха вон дийр дац хьуна, зе дийр дац хьуна аьлла, халахетар дийр дац хьуна аьлла. Цундела АллахӀ Дала реза вийр ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах. Вай уммат уггар дукха хир долу, дукха уммат ду пайхамарна тӀаьхьадерза долу умматашах. Вай уммат уггар хьалха ялсамане чу гӀур дерг ду. Вай умматана АллахӀ Дала дукха къинхетам бина, наха цу хьалха хилла долу умматашна ца динарг Дала делла вайна. Иштта МуӀаз ибн Джабала боху: «كنت ردف النبي على حمار». Пайхамарца, Ӏалайхиссалам, вир тӀехь воьдуш вара ша. Ша эцу вир тӀехьа хиъна вара, пайхамар хьалхахь хиъна вара. Цу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан эсалалла, скромность. Иза вир тӀе а хиъна воьдуш хилла иза. Ша пайхамар вара аьлла куралла ца йина. ТӀехиъна тӀехьа МуӀаз волуш. Пайхамар элира: «يا معاذ، هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟» ХӀай МуӀаз, хьуна хаьий, тӀаккха нахана Делан хьакъ наха дӀадала дезаш долу хӀун ду, АллахӀ Дала лайшна дӀадала деза хьакъ хӀун ду хаьий хьуна аьлла. Ша элира: АллахӀана, цуьнан элчанна дика хаьа. Пайхамар элира: «فإن حق الله على العباد أن يعبدوه». АллахӀан хьакъ лайшна тӀехь долу, иза цара цунна Ӏибадат дар ду. ولا يشركوا به شيئا, цу АллахӀ Делаца цхьа а накъост ца веш. Хьо муваххьид хилар ду, АллахӀана Ӏибадат дар ду цхьанна. ТӀаккха АллахӀ Делаца декъашхо ца веш. Ахь и дичи, АллахӀ Делан хьакъ нахана тӀехь долу хӀун ду? ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. Шена ширк ца деш дӀакхелхинчу Ӏазап ца дар ду. ТӀаккха ас элира бах МуӀаза, хӀай Делан элча, нахе кхаъ баккхийша аьлла. Пайхамара элира: لا تبشرهم فيتكلوا, ма баккхий кхаъ, тӀаккха паргӀат бевр бу уьш, паргӀат бевр бу уьш. Бараъ ибн Ӏазиба бах, пайхамара элира: المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Бусулба стаге каш чохь хаьттича шахӀадатах лаьцна. ШахӀадат далош волу бусулба стаг вуй, цуьнга хаттар дича, хьан Дела мила ву, хьан дин хӀун ду, шу гойтина стаг мила вара аьлчи, цунна муха жоп лур ду, цунна Дала поддержка йийр юй цу стагана, йийр яц, хӀун хир ду цигахь аьлла, пайхамарера дош дийшира, Делан дош: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. АллахӀ Дала ийман диллина болу нах чӀогӀа дашца сацор бу уьш хӀокху дуьнен чохь а, эхартахь а. Нийса хила долу дашца. ХӀокху дуьнен чохь Дала цу тӀехь чекхбохур бу уьш, тавхьид тӀехь хила болу нах. Иштта къематдийнахь шайга хаттар дичи, жоп лур ду цара. Иштта бах пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الكافر إذا عمل حسنة أطعم بها طعمة من الدنيا. Керста стага цхьа дика хӀума дичи, Дала дуьненах хӀума даар ду цунна. Цхьа дика до цо, Дала дуьне ло-кх цу стагана. Керста стагана бекхам хӀокху дуьнен чохь цо дина долчу диканна дуьхьа дика дар ду-кх Дала. Шорта ахча хир ду цунна, я паргӀато хир ю цунна, я доьзал хир бу цунна, я могушалла хир ю цунна. وأما المؤمن فإن الله تعالى يدخر له حسناته في الآخرة. Амма бусулба стагана Дала цу стаго дина долуш долу диканашна эхарте дӀадуьллу иза. Эццехь бекхам бийр бу Дала цу стагана. ويعقبه رزقا في الدنيا على طاعته. Цул совнаха АллахӀ Дала хӀокху дуьнен тӀехь ахь дина долчу диканна ризкъ а ло хьуна. Шиъ ду бусулба стагана хуьлуш дерг. Ахь дина долчу дика хӀуманна хьуна Дала дуьнен чохь ризкъ ло хьуна, йо эхартахь а бекхам бо хьуна. ТӀаккха иза сатийсар ду, Делан къинхетаме сатийсар. Ахь дина долу дика Дала хьуна дойур долуш дац, къематдийнахь хьуна бекхам хир болуш бу. Кхечу риваятехь аьлла: إن الله لا يظلم مؤمنا حسنة يعطى بها في الدنيا. АллахӀ Дала шен лай цо дина долу дика эшор дац цо дуьнен чохь, цо дина долуш долу. ХӀокху дуьнен чохь хьуна бекхам бо, ويجزى بها في الآخرة, эхартахь бекхам бо хьуна. وأما الكافر فيطعم بحسنات ما عمل في الدنيا. Амма керста стаг цо цхьа хӀума дичи, дика хӀуманаш цо дичи, Дала дуьнен чохь бекхам бо цунна. حتى إذا أفضى إلى الآخرة, эхарте и керста вирзичи, لم يكن له حسنة يجزى بها. Цунна эцу диканна дуьхьал бекхам бан дика хир дац цунна диссина. ХӀунда аьлча цо дина долчу диканна Дала хӀокху дуьнен чохь бекхам бийр бу цунна. А бусулба стагана и дуьнен чохь Дала диканна бекхам бо цунна, эхартахь а Дала бекхам бо цунна диканца. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. Пхи ламаз деш волу стаг дийнахь, цунна масал муха ду хьуна аьлчи, вахь догӀуш хьалха хьуна хи а долуш, дуккха а лелаш, татол а долуш, пхоьазза цу татол чохь лелаш волчу стеган хьал санна ду цунна. Бо. Цхьа а ма Ӏодуьйсур яц цу стагана тӀехь. И тайпа пхи ламаз дийнахь деш волу стагана тӀехь къадуьсур дац. Иза АллахӀ Делан къинхетам бу, АллахӀ Деле сатийсар. Ахь пхи ламаз до, хьан къинош дӀадовла. Къинош мел дукха хуьлу бусулба стага деш долу. Даккхий къинош исключение ю, цунах стаг тоба дан деза. Тоба а дина Деле верза веза. Иштта бах Ибн Ӏаббаса: سمعت رسول الله يقول. Пайхамар олуш хезира суна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما من رجل مسلم يموت. Цхьа бусулба стаг велча, فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا. Цунна докъа ламаз деш 40 стаг дӀахӀоьттича, ширк деш воцуш волу, тавхьид тӀехь болу, мушрикаш боцуша, цунна докъа ламаз дан 40 стаг хилахь, إلا شفعهم الله فيه, Дала цаьрга шафаӀат дойтур ду цу стеган хьокъехь. Цундела алсам адам докъа ламазан мел гулло а, муваххьидаш алсам мел гулло а дика ду. Нагахь санна цхьа мушрик нах ламаз динехь цунна тӀехь, муваххьидаш гулла а бина ламаз дийр ду шаьш болчу меттехь. И стаг кхарна хьалха вацахь а дуй, хӀума дийр дӀахӀоьттина шаьш болчохь ламаз дийр ду цунна. Цара динарг ламаз лорур доцун дийр дуй. Ибн МасӀуда баха: قال: كنا مع رسول الله في قبة نحوا من 40. Шаьш а пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа жима хӀусам ю-кх уьш го бина, уьш гонца долу цӀено ду иза. Цуьнан царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, долчохь дара шаьш. نحو 40, цхьа 40 стаг вара шаьш. Пайхамар элира: «أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟» Ялсамане чохь цу чу мел вахана волчу стагах четвёртая часть хилча, реза хир дарий шу? То есть вай умматах ялсамане чохь болчу наха доьалгӀа дакъа вай хилча, кхачам хир барий? Иштта реза хир дарий шу аьлла, шаьш дара элира боху. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, третья часть ялсаманех шу хилча, реза хир дарий шу аьлла, шаьш хир дара элира. Ткъа пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «والذي نفس محمد بيده», шен са карахь долу АллахӀца дуй ма бу ша, «إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة». Ша са ма туьйсу шу ялсамане чу баханчу нахах ах хила. ХӀара уммат, мел кхечу уммат, мел дукха адам ду дӀадахана. Цара хӀинца уьш ша ялсамане чу бахана. Вай уммат ялсамане чу дахча, ах вай уммат хиларе сатуьйсуш ша боху цу ялсамане чохь дерг. «وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة». Ялсамане гӀур дац бусулба са бай. Бусулба стаг бен гӀур волуш вац цу ялсамане. И кафир мел дика хиллехь, мел къаьхьа де хиллехь, цу чу гӀур вац иза. «وما أنتم في أهل الشرك». Ширк деш болчу нахана юкъахь шу муха бу хаьий шуна, бусулба нах? Муваххьидаш муха бу? «إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود». Ӏаьржа старгӀа юй, Ӏаьржа старгӀан юкъахь кӀай чо санна бу шу боху. Цхьа кӀай чо санна оццул кӀезиг бу боху муваххьидаш. «أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر». Я кӀай старгӀан тӀехь баьлла болу Ӏаьржа чо санна бу шу боху. Буьстича. Мушрик нах алсам бу, керист нах алсам бу. Уьш жоьжахати чу адам цундела алсам гӀур долуш ду. Иштта Абу Муса ал-АшӀарис боху, пайхамар элира: «إذا كان يوم القيامة دفع الله إلى كل مسلم يهوديا أو نصرانيا». Къематде дӀахӀоьттича АллахӀ Дала хӀора бусулба стаге я жуьгти, я христианин дӀалур ву цуьнга хӀоранга, хӀа, аьлла. «فيقول», АллахӀ Дала эр ду: «هذا فكاكك من النار». ХӀара хьо ялсамане хьалха, хӀара хьо жоьжахати хьалхавалар ду хьуна аьлла. Хьо чу ваха везачу метте хӀара ву хьуна цига чу воьдуш аьлла. Дала хьалхавоккхур ву. Цундела бусулба стаг и жуьгти санна хиллехьара, и санна дӀа чу гӀур вара иза. Цундела хьан меттиг хӀокхо дӀалаьцна хьуна боху. Ахь да ша бохург дина, Дала хьо кӀелхьарваьккхина. ХӀокхо ша бохург ца дина, иза жоьжахати чу вахана аьлла. Иштта кхечу риваятехь боху: «يجيء يوم القيامة ناس من المسلمين». Къематдийнахь хьабогӀур бу бусулба нах. «بذنوب أمثال الجبال يغفرها الله لهم». Оццул къинош хир ду церан, лаьмнаш санна даккхий къинош долуш нах хир бу хьабахке. АллахӀ Дала и къинош гечдийр ду царна. То есть иза АллахӀ Делан къинхетаме сатийсар ду кхузахь. Оццул хьан мел даккхий къинош делахь, Дала и къинош гечдар йиш йолуш ду къематдийнахь. Иштта кхечу риваятехь аьлла, иза вай лакхахь далийна долуш долу хьадис санна ду иза, хӀора стаге, бусулба стаге дӀалур ву цхьа жуьгти. ХӀара хьо кӀелхьарвалар ду хьуна эр ду жоьжахатех. Цигахь бохург хӀун ду, кхечу хьадисо билгалдоккху. ХӀоранна ялсаманехь меттиг ю, жоьжахатехь меттиг ю, хӀора стагана. Или хьо жоьжахати чу ваха везаш вара, и меттиг хир йолуш, или ялсамане чу гӀур вара хьо. Бусулба стаг ялсамане вахча, керста стаг и жоьжахати чу воьду. Бусулба стаг ву, и цо диннарг динехьа чу ваха везачу метте дӀа чу воьду иза. ТӀаккха, хӀунда аьлча иза шен керстанал бахьана долуш хьакъ хилла иза. И ду иза, и боху маьӀна. То есть хьо иштта хиллехьара, хӀара стаг санна, хьо хир вара хьуна цу жоьжахати чохь аьлла. Делахь хӀара стаг хилла, хьо иштта ца хилла, хьо хьалавела хьуна аьлла. Иштта Дала хьалавоккхур иза. Иштта боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يدني المؤمن يوم القيامة من ربه». Бусулба стаг АллахӀан къематдийнахь оццул герга гӀур ву иза, «حتى يضع كنفه عليه», АллахӀа шен агӀо тӀеюьллур ю цунна. «فيقرره بذنوبه». АллахӀ Дала цу стаге мукъарло дойтур ду цо дина долу къиношца. «فيقول», АллахӀа эр ду: «أتعرف ذنب كذا؟» Хьуна дагадогӀий ахь догахь къинош деш? «أتعرف ذنب كذا؟» И къа дагадогӀий хьуна, эр ду цо. Ахь мел дина долу къинош хьуна хьадуьйцур ду Дала. Ахь дагадогӀу догахь зина, догахь къаркъа мел, догахь стаг Ӏехийна, хӀокхахь аьшпаш биттина, хӀокхахь ахь нахана зулам дина бохуш. «فيقول», цу стага эр ду: «رب أعرف», я АллахӀ, хаьа шена иза. Мукъарло ду ша, вала меттиг яц цунна. «قال», АллахӀ Дала эр ду: «فإني قد سترتها عليك في الدنيا». Хьуна дуьнен чохь и къа аса хьан хьулдинера, нахала ца делира хьан иза. Дуьнен чохь и хьулдинарг АллахӀ ву хьан къа нахала ца долуьйтуш. «وأنا أغفرها لك اليوم». Тахана аса хьуна гечдийр ду хьуна, эр ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فيعطى صحيفة حسناته». цу стеган диканаш тӀехь долуш долу, цунна кехат дӀалур ду цунна. ТӀаккха цунна жайна дӀалур ду цунна, цунна диканаш тӀехь долуш долу. Ахьа ойла ечи, ахьа мел долу хӀумаш хьан дагара дина хьуна АллахӀ Дала, хӀинца хьо мича вер вара те, хӀинца-м жоьжахати чу ван ваьлла аьлла хеташ ву хьо, АллахӀ Дала гечдеш хьуна. Оццул къинхетаме ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оццул, цундела сатийса йиш ю вай АллахӀ Делан къинхетаме. Иштта Ибн МасӀуда баха: أن رجلا أصاب من امرأة قبلة. Цхьана стаг ван а веана, зудчун бат яьккхина хилира цунна, зудчун бат яьккхина. Кхин зина хӀума ца дина цо, и бат яккхар доцург. Ван а веана пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадийцина цо ша динарг. АллахӀ Дала аят доссийна: ламаз де, ламаз дӀахӀотте, дийна юьххьехь буьйса тӀейогӀуш, баккъала дика хӀуманаш вон хӀуманаш дӀадохуш хьуна аьлла. Дика хӀуманаш вон хӀуманаш хьаькхна дӀадохуш хьуна аьлла. Цу стага элира: «ХӀай Делан элча, и аят сан хьакъехь доьссина дуй, деккъа суна дуй иза?» аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لجميع أمتي كلهم», массарна дуй шен умматана аьлла. Цундела дика хӀума, вон хӀума стагера даьллехь, дика хӀуманаш дан деза, вон хӀуманаш дӀадаха. Иштта Анаса баха: цхьа стаг веара пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: «ХӀай Делан элча, шена наказание ян езаш къа даьлла шегара». То есть хӀара наказание муьлха ю? Хьуна именно я зина дина, я хӀума лачкъийна, и дац иза, но шариӀатехь билгалъяьккхина наказанеш ю. ХӀума лачкъийна стаг, зина дина волуш волу стаг, масалан. Но цхьайолу наказанеш определить йина яц шариӀато. Масалан, ван ван зудчун бат яккхий. Цигахь хьан 100 гӀаж ца туху я вен ца воь иза. Цигахь уже али имаме хьаьжжина ду цо гӀаж тухар иза. Иштта къа хилла оцу стага дина долуш ду цхьа эцу кепара дуй, цхьа билгалаш я деана долуш долу наказание, цхьа барам боцуш цхьа хӀума хилла цо дина. Ша и динера, хӀай Делан элча, шена и наказание ехьа аьлла. А иза как раз вай дуьйцучу хенахь ламаз хан тӀехӀоьттина хан ю иза. Пайхамарца ламаз дина а хилла цо. Пайхамар аьлла, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа. Эцу стага юха иза дийцичи: «هل حضرت معنا الصلاة؟» Тхо иза ламаз дирий ахь? Дира. «قد غفر لك», тхан Дала гечдина хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Дала гечдина хьуна. Кхин иза вай лакхахь далийна долу хьадис. Дика хӀума, то есть аятца, дика хӀума вон хӀуманаш дӀадохуш ду. Даккхий къинош дац. Даккхий къинош дац. Цо дина. Зина герга вуьгуш хӀума ду, зина лоруш дац, бат яьккхина боху. Зина дац иза, именно хьуна гӀаж тухуш долу или вуьйш волу зина дац иза. Бат яьккхина боху, хьаьжа юкъа яьккхина боху, или цхьа тамашийна бат яьккхина. Ну, муьлхха а хила йиш йолуш ду хьуна, точно цхьа бат яккхар, зудчун тӀекховдар ду хьуна. Цигахь имаме хьаьжжина. ГӀаж туху, гӀаж тухур 10, масалан, я 20. Иштта баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله». Хаза дела ма. ТӀаккха пайхамар баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها». АллахӀ Далла дукха деза шен лайно яа хӀума а яа, цу яа хӀума тӀехь хастам бан. «أو يشرب الشربة فيحمده عليها». Цо, масалан, хӀума мала а мала, цу тӀехь цо хастам бан. АллахӀа шен лайна реза хуьлуш хӀума ду иза. Иза хьуна ризкъ делларг АллахӀ ву, хьо цунна ризкъ дууш ву ахьа. «Бисмиллахь» олахь, ваьлча, масалан, «Алхьамдулиллахь» олахь, кхин мелчи. Эцу хӀуманна АллахӀ хьуна реза хуьлу. АллахӀ шена реза хир болу нах а мича гӀур бу, ялсамане чу гӀур болуш бу. Цундела ахь деш мел кӀезиг хӀума а ду, АллахӀ реза хилар боху мел доккха хӀума а ду. Иштта Абу Мусас баха, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار». АллахӀ Дала шен куьг буьйсанна дӀадаржадо, дийнахь къа дина волчуьнга тоба дайтархьама. «ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل». АллахӀ Дала дийнахь ша куьг дӀадаржадо, буьйсанна къа деш волчуьнга тоба дайта. «حتى تطلع الشمس من مغربها». Иштта Дала къобалдийр ду тоба малх балехьара, малх схьакхетталц. От запада ду, малх хьалабаллалц. Малх чу бузера, то есть малх бузера, малх хьалабаллалц Дала тоба къобалдийр ду. Абу Наджихь Ӏамр ибн Ӏабасас баха: «كنت وأنا في الجاهلية أظن أن الناس على ضلالة». Со джахилиятехьа нах галбевлла хетара шена баха. То есть и фитрат галъялаза хилла Абу Наджихьи. Фитрат тӀехь хилла и ши нийсо лоьхуш. Нах тилар тӀехь хетара шена. «وأنهم ليسوا على شيء». Цара лелош дерг цхьа а хӀума ца хетара шена. Цхьа вообще галбевлла нах хетара шена уьш. «وهم يعبدون الأوثان», цара цӀуьйшна Ӏибадат дечу хенахь. «فسمعت برجل بمكة يخبر أخبارا». Ткъа Маккахь цхьа стаг ваьлла, цхьа хӀумаш дуьйцуш аьлла, хабар кхечира шега, то есть пайхамар, алейхиссалату вассалам. فقعدت على راحلتي, шен эмкал тӀе а хиъна, فقدمت عليه, пайхамар волчу хьавеара ша. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفيا, пайхамар къайлаваьлла вара цу хенахь. ДӀалечкъаш иштта лелаш вара. جراء عليه قومه, цуьнан къам цунна тӀехь майра даьлла дара. Кхоьруш бацара уьш цунах. فتلطفت حتى دخلت عليه بمكة. Ша къайлаха тийна-таьӀна пайхамар волчу чу вахара ша, и волчу Макка. فقلت له, ас элира цуьнга: ما أنت؟ ما бохуш вай дийцира, хьекъал доцучунна леладо аьлла. من хьекъал доцучунна леладо аьлла. Кхузахь ما أنت бохург хӀун ду? Кхузахь хьо аьлла, пайхамаре деш, хьо мила ву аьлла, иштта бохуш дац, цо من бохург дац. То есть хьан хӀун сифаташ ду боху маьӀна ду кхузахь. ما أنت аьлча. ХӀун сифаташ, хӀун куьцаш ду хьоьца аьлла, хаттар ду цо. Кхуза цундела аьлла иза ما أنت аьлла. ХӀа, да, да, хӀа. قال, пайхамар элира: أنا نبي, со пайхамар ву-кх аьлла. قلت: وما نبي, ткъа пайхамар бохург хӀун ду иза, элира хӀокхо. قال, цо элира: أرسلني الله, АллахӀ Дала ваийтина ву со аьлла. Ас элира бах: وبأي شيء أرسلك, мича хӀуманца Дала ваийтина хьо? Пайхамар элира: أرسلني بصلة الأرحام, АллахӀ Дала ваийтина со гергарло хӀоттарца, وكسر الأوثان, цӀуйш атарца, йохаярца, وأن يوحد الله لا يشرك به شيء, АллахӀ цхьаъ вайтарца, цуьнца цхьа а декъашхо ца веш. И ю пайхамар Дала ваийтина миссия яра иза. قلت, ша элира цуьнга: فمن معك على هذا؟ ТӀаккха хьоьца эцу хӀуманна тӀехь мила ву, кхин цхьа а ван вуй хьо? Хьо цхьаъ ма вуй хӀокху? Иза пайхамар хӀинцца иза дӀаволалуш йолу хан ю иза. قال, пайхамар элира: حر وعبد, маьрша стаг ву, цхьа лай ву шеца аьлла. И ши стаг ву-кх шеца аьлла. ومعه يومئذ أبو بكر وبلال. Цу хенахь цуьнца вара и ши хилла. Абу Бакари маьрша волуш волу. Билали лай волу хан ю иза. И ши стаг ма вац-кх шеца. СубхьаналлахӀ. Ахь ойла йичи, ойла ахь йичи дуй, хӀо дуьнен, дуьне доккха ду, адам дукха ду. Дол дуьнен тӀехь ша а ву, шен ши стаг ву бах пайхамар, Абу Бакари, Билали. Ткъа мел чӀогӀа дӀадоладелла хӀара дин, тӀаккха гӀарибан долуш, нахана чуждый долуш, тамашийна долуш дӀадоладелла иза. قلت бах, ша элира бах Абу Наджи Ӏамру: إني متبعك, со хьуна тӀаьхьа возу аьлла. Ахь леллолчу со шуьца дӀа тӀаьхьа возу аьлла. Пайхамар элира: إنك لا تستطيع ذلك يومك هذا. Тахана хьан ницкъ кхочур бац и дан аьлла. ألا ترى حالي وحال الناس؟ Ца го хьуна сан хьал, нехан хьал, гуш вац хьо, хӀара йолу обстановка гуш ма вай хьо боху. Кхочуш хьоьга чекхвалур вац хьо. И бохург ду, бусалба дин тӀеэцна цу стага. Ӏелам иштта билгалдоккху иза. Но хьо тхойга санна гуча а даьккхина, дӀалелалур вац хьо боху. ХӀунда аьлча хала зама ю хӀара. Ша а шеца хӀара шиъ ма вац. Ткъа къайлаха болу Ӏели, Хадиджа, всё. Кхин бусалба динехь нах бац. Хьо чекхвалур вац. Хьайн бусалба дин хьулде боху маьӀна ду аьлла Ӏелам хьадисехь лууш дерг. ولكن ارجع إلى أهلك. Хьайн доьзале юхаверза. فإذا سمعت بي قد ظهرت فأتني. Хьайна ас толам баьккхина аьлла хезчи хьан юхавола аьлла. ХӀо хьадисехь гойту вайна пайхамаралла, Делан элчанан иза бакъ хилар. Пайхамар бах, хьуна толам баьккхина хезча хьан вола, ша толам боккхур буй хаьа цунна цу хенахь, шеца ши стаг ма воцучу хенахь. Толам боккхур буй хаьа цунна. Хьуна хезар ду хьуна иза, тӀаккха хьан тӀе вола шена, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа бах, пайхамар ма-аллара, ша ваха а вахана шен доьзале юхаверзира ша, юха пайхамар Мединате хьа а веана, цигахь уже толам баьккхина ша дика хилчи, ша шен охӀланах цхьа тоба яхара бах Мединате. Цул тӀаьхьа ша элира, хӀун хилла цу стагах аьлла, Мединатера хьабаьхкинчара. Цара элира: الناس إليه سراع. Нах тобанашкахь сихонца цунна тӀеоьхуш бу, элира, пайхамар волчу. وقد أراد قومه قتله. И цуьнан къам Маккахь волчу хенахь и вен лууш вара, ницкъ ца кхечира цара. Но адам инзаре и волуш дӀа а оьхуш дара. فقدمت المدينة, Мадинате хьавеара ша, пайхамар волчу чу велира ша, ша элира: يا رسول الله، تعرفني، أتعرفني؟ ХӀай Делан элча, со вевзий хьуна? Кхо гон يا رسول الله аларца, цигахь дуьххьара къамел дечу хенахь бусулба хилар гойту цо иза. То есть тӀевоьдуш ша Делан элчанга, хӀай Делан элча бохуш воьдуш ву иза. Со дагавогӀий хьуна аьлла, со вевзий хьуна? Пайхамар го: نعم, вевза шена бах, оццул хан яьлла ша юкъе. أنت الذي لقيتني بمكة. Хьо суна Маккахь дуьхьал кхеттарг ву-кх хьо, и ву-кх хьо. Ша элира: ву, хӀай Делан элча. ХӀай Делан элча, дийцахь шена, عما علمك الله وأجهله. Хьайна Дала Ӏама а дина, суна ца хууш дерг дийцахь аьлла. أخبرني عن الصلاة, ламазах лаьцна дийцахь суна аьлла. ХӀара дикка хан ма Ӏелла, дӀа а вахана шен доьзал юкъахь Ӏаш, пайхамар шега аьлларг кхочуш хиллалц. Уже кхочуш хилий хезча, хьавеана иза кхуза. Ткъа дукха хӀума ма девзаш дац цунна. Пайхамар элира, Ӏуьйра ламаз де ахь аьлла, хенаш билгалъяхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора хан юй, масалан, малх нийса юккъе, стигал нийса белчи, и жимма дӀатовжалц, эцу хенахь хан ма е, то есть ламаз ма де ахь. ХӀунда аьлча эцу хенахь жоьжахате хьаллатош хан ю иза боху, кхин а чӀогӀа чӀагӀлуш хан ю иза. ТӀаккха малх хьалабаллалц йолчу юкъана ламаз ма де ахь. ХӀунда аьлча и малх хьалаболу момента, иза уже шайтӀанна маӀаш юкъахь хьакхеташ бу иза, керста наха шайтӀан Ӏибадат деш йолу хан ю иза. Уже малх хьалабаьллачул тӀаьхьа уже духьа хан ю, вайна ма-хаъара, суннат ламаз дан йиш йолуш. То есть иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ламаз хенаш билгалъяхира цунна. Юха цо элира, хӀай Делан элча, дийцахь ламаз эцарх лаций, дийцахь шена аьлла. Ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бага хи а кхаьрзина, марха хи а кхаьрзина, дийцира цуьнга. Пайхамар элира цхьа хьадисехь: ахь и дечу хенахь ахь марха хи кхорзуш, бага хи кхорзуш, ахь юьллучу хенахь, хьан юьхь тӀера вахьадолуш къинош ду хьуна боху. Хьан юьхь царна ахь хи вахьадолу, хьан юьхь маж тӀера. Хьан юьхь тӀера, хьан маж тӀера къинош дӀавахьадолуш ду цу хи царна. ثم يغسل يديه إلى المرفقين. Цул тӀаьхьа хьайн куьйгаш пхьарш тӀе хьал чулоцуш хьал, пхьарш дуьллу ахь. Ахь и дилчи, إلا خرت خطايا يديه من أنامله إلى مع مائه، مع الماء. ТӀаккха хьан пӀелгаш тӀера дуьйниг да хьан хи дӀадалар царна къинош хьан тӀера дӀадолуш ду. Хьан куьйгаш тӀера къинош дӀадолу. Цул тӀаьхьа хьайн коьртахь масхьа до ахь. ТӀаккха хӀора чо тӀера, цо дина долуш долу хӀора коьрта чо буй, цу тӀера, эцу хи царна дӀа къинош дӀадолу цо. Цул тӀаьхьа хьайн когаш дуьллу ахь кога хьаьркаш царна, уьш чулоцуш. Ахь когаш дича цу тӀера хи вахьадаларца, хьан долу къинош вахьадолуш цу когаш тӀера. ТӀаккха хӀинца хӀокху хьадис ойла йичи, хӀинца ахь и хӀума ахь дагахь латтайчи, цо и хьан ламаз эцар шовкъ кхин а чӀогӀа чӀагӀйо хьан. Валахь ламаз хӀинца хьайна оьцучу хенахь, ахь даим дагахь латтар, и хьан хица ахь дуьллу, хьан тӀера хи вахьадолу, хьан къинош цу тӀера вахьадолуш ду. Хьан куьйгаш тӀера къинош дӀадолуш ду. И ламаз эцар Ӏибадат ду иза, дуй? Ӏибадат ду иза. Хьо Далла и ламаз эцарца герга воьдуш ву хьо. Къинойх хьан цӀанвеш ву, хьан цӀанлуш ву хьо. То есть и хӀума хьан дагахь хиларца, хьо иштта ву хьо ламаз эцаш. Ну, кхин а чӀогӀа иза ламаз эцарх самукъа а долуш вецахь ду, и хӀумаш хьайн коьрта чохь хиларца. Хьан хьайн хи дӀадаларца царна, хьуна тӀера къинош дӀадолуш ду кхин. Цул тӀаьхьа и стаг ламаз дан а хӀоьттича, АллахӀна цо хастам бо, то есть дуьххьара дӀаволалуш и ламазехь. АллахӀ хьаста а во цо и охьа волу хӀуманца. Делан дуьхьа цӀена дӀа а хӀуттуш, я даг ойла тӀе а йохуьйтуш ламаз до цо. И ламазера вер ма вац иза, шен нанас дена вича санна, иза дена иштта къинойх цӀанвелла бай, то есть къинойх хьан цӀанвелла, иза ламазера аравер ву иза. ТӀаккха хӀара хьадис Ӏамр ибн Ӏабаса дийцина Абу Умама бохуш волу сахьабичуьнга. Цу Абу Умамата аьлла: «ХӀай Ӏамр ибн Ӏабаса, эцу ял йоккхаллах цецваьлла. Ахь хӀун дуьйцу хьажа», — элира цо. Цхьана меттехь стагана оццул ял хир ю-кх, аьлла, дуй. Эцу цо деш долу ламаз, эцу массо а цӀанлуш, тӀера къинош дӀадуьйлуш. Ахь хӀун дуьйцу ойла е, аьлча, Ӏамро элира: «ХӀай Аба Умама, ша къанвелла, шен даьӀахкаш гӀелъелла, шен валар герга ду. Ша муха буьттур бу АллахӀна а, цуьнан элчанна а аьшпаш, ша эрна хӀун дан дуьйцуш ду ша иза бах? Шена и пайхамарера хезна дацахьара, цхьазза, шозза, кхузза, ворхӀазза кхаччалц хьахийра цо. Иштта шена хезна дацахьара, хезна дацахьара, ва масийтаза цо, кхин а дукха а, иттаза, ткъайесна, масалан, цо, и олуш хезна дацахьара, ша дуьйцур ма дацара иза боху. Я сан ял юьйцур ма яцара ша. Цхьазза хезна ша Ӏийна валахьара. Шена цхьазза олуш ма ца хезна цо бах. Мел дукхаза дийцина цо шена, цо олуш хезна шена. ТӀаккха цо а гойту вайна АллахӀ Делан къинхетам боккха хилар, цо АллахӀ Делан къинхетаме сатийса дезаш хилар, ахь ламаз эцарца, ахь ламаз дарца. Хьо къинойх цӀанвен хьан араволуш ву хьаьжчуьра. Ламаз дарца. Иштта Абу Муса ал-АшӀарис бах, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: «إذا أراد الله تعالى رحمة أمة». АллахӀ Далла шен, АллахӀ Далла лиъча цхьана умматах къинхетам бан лаьа-кх цунна. Полный умматах цхьа къинхетам бан лиъча. «قبض نبيها قبلها». АллахӀ Дала церан пайхамар цу умматал хьалха дӀаоьцу иза. Церан уммат хӀаллакдалле Дала пайхамар дӀавуьгу царна юкъара. «فجعله له فرطا وسلفا بين يديها». И пайхамар Дала царал хьалха дӀа а вой цаьрга хьоьжуш хуьлийта иза, шен уммате. وإذا أراد هلكة أمة عذبها ونبيها حي. АллахӀ Дала уммат хӀаллакдан лиъчи, и умматан Ӏазап до цо, церан пайхамар дийна а волуш. Лут пайхамар, масалан, цуьнан уммат хӀаллакдина-кх, ибн Лут пайхамар дийна а волуш. Нухь пайхамар къам хӀаллакдина-кх, Нухь царна юккъехь а волуш. فأهلكها وهو حي ينظر. И цаьрга хьоьжуш волуш АллахӀ Дала хӀаллакдо и уммат царна Ӏазап дан лиъча. فأقر عينه بهلاكها حين كذبوه وعصوا أمره. АллахӀ Дала цу пайхамарийн бӀаьрг самукъадолийта и уммат хӀаллакдарца, цара и харц варна, цуьнан омрана уьш Ӏеса хиларна дуй, цу пайхамар шен самукъадоккху уьш хӀаллакбарца, церан Ӏесалла, царна бекхам беш дуьнен чохь. ТӀаккха цундела хӀокху умматана Дала дика лиъна. Пайхамар хила ма-деззара уммат дуй, цунна тӀаьхьа догӀуш долу уммат, цунах бух тоьхна доцуш. АллахӀ Дала вайна дика дан лиъна, хӀунда аьлча вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хӀаллакдалле хьалха Дала дӀаэцна вайна юкъара. Иштта хьал ду тӀаккха, вай тӀаьххьара дакъа жима доцу ду, иза дӀа а деша, сацор ду вай. ХӀинца и сатийсаран дозалла дац, сатийсаран ражаъ, хьо Деле сатуьйсуш хилар. Цуьнан дозалла хӀун ду? Иза чӀогӀа доккха дозалла долуш ду, АллахӀ Дала бан пайхамар дика стаг аьлла долуш долу дош хьадахьаш бан Дала: «وأفوض أمري إلى الله». Ас сайн болу болх АллахӀ Деле буьллу-кх. «إن الله بصير بالعباد». АллахӀ Дела хууш ву шен лайш лелош верг, гуш ву иза. АллахӀ Дала хӀун дира цунна? «فوقاه الله سيئات ما مكروا». Цу наха царна, цу стагана йина йолуш йолу мекарло ларвира иза. ХӀунда аьлча шен болу болх Деле дӀа а белла, цуьнга сатийсина Ӏийна иза, АллахӀа цунна сатийсар доха ца дина. Иштта Абу ХӀурайрата баха, АллахӀ Дала олу, АллахӀ Дала боху: «أنا عند ظن عبدي بي». Со сан лайна ма-хеттара ву-кх со боху. «وأنا معه حيث يذكرني». Цо хьан хоттучехь цуьнца ву-кх со. «الله أفرح بتوبة عبده من أحدكم يجد ضالته بالفلاة». АллахӀ Далла тӀех чӀогӀа самукъадолу шен лайно тоба дича. Цунна самукъадалар муха хуьлу? Масалан, шух цхьанна яйна хӀума аренгахь цхьа, масалан, говр я эмкал яйча, ваха ара а яц, цхьа меттиг яц, хьан лоьхуш хенахь хьан муха хир дара? И карайкх, и карайча муха самукъадер ду стеган, хьан хӀинца гелхьарвелира со аьлла. Цу чохь даа а ду хьан, мала а ду хьан, шадерг ду хьан. АллахӀна кхин а хазахета шен лайно тоба дича. Цундела шена АллахӀ Дала боху, шена цхьа паьд, цхьа ша герга веанарг, ша цунна цхьа долла герга вур ма ву бохуш. Хьадис чекхдаллалц. Ткъа хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? Хьо АллахӀаца хьан ойла ма-хиллара, АллахӀ хьоьца ву хьуна. Иштта ву хьуна хьоьца Дела боху. Ну, суна Дала гечдийр дац аьлла, хьо Дела кана я тхуна дог диллахь, тӀаккха хьуна Дала гечдийр дац. Хьо АллахӀ Дала суна гечдийр ду, Цо со ларвийр ву, Цо со массо а хӀуманна къинхетам бийр бу, бохуш хьо Делаца дика ойла йолуш ву-кх хьо. АллахӀ иштта ву хьуна боху, тӀаккха хьуна Дала гечдийр ду хьуна, хьуна къинхетам бийр бу хьуна, хьан сатийсам Дала кхочушбийр бу хьуна боху. Иштта Джабиро боху, пайхамар дӀакхалхале кхо де хьалха хезира шена, цо олуш: «لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله». Шух цхьа а ма лойла бохуш аша лечу хенахь, АллахӀ Делаца дика ойла йолуш йийла. Кхелхина хьо герга волчу хенахь, АллахӀа со къинхетам бийр бу, АллахӀа со ялсамане вохуьйтур ву бохуш, дика ойла йолуш дӀакхалхийла шу боху, дика ойла йойла аша. Анаса боху: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар олуш хезира суна. АллахӀ Дала боху: «ХӀай Адам воӀ, ахь соьга доӀа дича, ахь соьга сатесча, ас хьуна гечдийр ма ду боху, хьоьгара даьллачу хӀуманна. ولا أبالي», цхьа а хӀай хӀуманна дуй, бала боцуш Дала хьуна гечдийр ма ду ша боху. Хьоьгара къа даьлла, хӀокхунна геч ца до хьуна аьлла доцуш, массо а хьан къиношна гечдийр ду хьуна, шегахь дехчахьана, шегахь сатийсичхьана боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀай Адам воӀ, хьо, масала, хьан къинош стигала оццул хьалакхаьчча, стигала юьххье йисте хьалакхечи хьан боху дукха къинош дина. Ахь цул тӀаьхьа соьга гечдар дехчи, «غفرت لك ولا أبالي». Хьуна ша гечдийр ма ду боху. Цхьа хӀума юккъах ца дуьтуш, массо а хӀуманна гечдийр ма ду ша. ХӀай Адам воӀ, хьо латта дуьззина, хьо латта хьалдуьззина къинош шена дуьхьал веача, шеца ширк деш воцуша, и латта дуьззина къинхетам шена гечдар хьуна дуьхьал дӀалур ма ду ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оццул чӀогӀа АллахӀ Делан къинхетам хилар, Цо гечдеш хилар ву, мича хӀуманга дуьгу вай, цо АллахӀ Деле сатийсаре. Цундела бусулба стаг иштта хуьлуш ву. Сатийсарний, къинхетамий юккъехь хуьлуш ву иза. Сатийсарний, то есть кхерарний Далла. Олхазар ши тӀам муха бу? Иштта хила везаш ву бусалба стаг. Сатийсарца Деле хьан гечдийр ду цо, къинхетам бийр бу, иштта цунна Ӏазапах кхерарца. Цундела АллахӀа боху, ша къинхетаме ву, Ӏазап чӀогӀа долуш ву ша. Хьо деккъа, масалан, тӀам боцуш долу хьоза чу догӀу, хьо цхьана хӀуманна тӀетевжича иштта дӀа чу вогӀур хьо. Деккъа сатийсар хилча, цунна Дала гечдийр ду боху, дӀавахча къинош деш дӀавур ву. Кхин цхьа а, масалан, кхерар доцуш Делах. Масалан, къаркъа молчахь Делах ца кхоьру, Дала гечдийр ду, Дала гечдийр ду. Ткъа деккъа кхерар хилчи, цунна Дала гечдийр ду, цара дийр ду, Делан къинхетамах дог дилла мега стаг. Цундела хьайна Ӏазап дарна а кхоьру хьо, цу АллахӀ Делан ялсамане, цу Деле са а туьйсу. Эцу шина олхазар ши тӀам санна, эцу шина юккъахь хуьлу хьо, дуй? Эцу шина юккъахь хуьлу. ТӀаккха цу хьокъехь боху цхьаболу Ӏелам-наха хӀун аьлла. ТӀаккха хӀара кхоалгӀа дакъа дӀадерзадо вай, хӀунда аьлча цу сатийсарца бохуш долу. باب الجمع بين الخوف والرجاء бохуш долу. ХӀинца кхераррий, сатийсаррий муха хила дезаш ду бусалба стаг, и муха вовшахтоха деза цо шега. Нававис боху, хаалахь боху, хаьржина долу дош муха ду, хьо могуш волчу хенахь хила везаш ву хьо, Деле сатуьйсуш а, кхоьруш а, могушалла ю хьоьца шадерг догӀу. Тахана вай санна хьолехь сатуьйсуш ву хьо Деле, хӀун хӀетте кхоьруш а ву хьо цуьнца. Цундела хьан сатийсар, хьан Делах кхерар цхьатерра хила деза боху. Амма хьо цомгуш волчу хьолехь, уже цомгуш хилла хьал, иштта цхьа тишвина хьо цамгаро хӀинца-хӀинца, масалан. ТӀаккха уже сатийсарна тӀе воьду хьо боху. Сатуьйсуш цу хӀуманна хьайна гечдийр ду аьлла. Ткъа цхьаболу Ӏелам-наха хӀун аьлла цигахь, дуккха а акъвалаш ду Ӏелам-наха. Цхьаболчара хӀун аьлла, эцу хьолехь шиъ а хуьлуьйтур ду хьайгахь боху. Хьайн даже герга вахча оларна. Сатийсар Деле. Ну, хьайн къиношах кхоьруш ву хьан Дала Ӏазап дар. АллахӀ Дала боху цундела: «فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون». Делан мекарлонах паргӀатвер вац эшам хилла нах бен. Уьш шена цхьа хӀума хир дац вай дуй. Иштта: «إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون». Делан къинхетамах дог дуьллур дац керста нахе бен. Хьо ши хӀума ду. Хьо паргӀатвала йиш яц, хьан дог дилла йиш яц. Юккъехь хила везаш ву хьо. «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه», боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Къематдийнахь цхьайолу яхьаш Ӏаьржа хир ю, цхьайолу яхьаш кӀай хир ю нуьрах лепаш, цхьайолу яхьаш Ӏаьржа хир ю. Керастий, бусалбий. ТӀаккха бидӀат ахӀлийя, ахӀлу сунна вал жамаӀа, Ибн Ӏаббас ма аллара. Цундела хьан юьхь кӀай хиларе сатуьйсу ахь, Ӏаьржа хилар кхера а кхоьру хьо. Хьайна ялсамане яларе сатуьйсу ахь, жоьжахати варна кхера а кхоьру хьо. Иштта боху АллахӀ Дала: «إن ربك لسريع العقاب». Хьан АллахӀ Ӏазап сиха долуш ву хьуна дӀалацар. Юхахьажалахь: «وإنه لغفور رحيم». И АллахӀ Дела гечдеш ву хьуна, къинхетам беш а ву хьуна боху. Шиъ го хьуна цхьаьна. Ӏазап ду хьуна цуьнца чӀогӀа сиха. Ну, гечдеш а ду хьуна, къинхетам а бу хьуна боху. Цундела и шинне хӀуманах кхоьруш хила веза, то есть кхоьруш а ву хьо, сатуьйсуш ву хьо. Иштта боху АллахӀ Дала: «إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم». Баккъалла дика нах завкъехь хир бу уьш, они будут в блаженстве, ялсаманехь хир бу уьш. Вон нах жоьжахати чохь хир бу. Хьо вон нах хиларна кхоьру хьо, ялсамане хилар сатуьйсу. «فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية». Иштта, масалан, шен терза дазделларг дика Ӏамалшца, иза реза хиларна, радия, кхузахь мардия боху. То есть реза волуш дахарехь Ӏийр ву хьо. Хьайн сатуьйсуш, хьайн паргӀат Ӏийр ву хьо. Хьайн дика хӀуманна терза совдалахь. Дика хӀуманна терза эшахь, дайлохь, цунна воьрза меттиг лахъелахь, чу и жоьжахати чу вахар ду цунна. Цундела вайна маца вай мичахь хир ду. Цундела хӀокху аяташа хӀун гойту вайна? Делах кхерар, цуьнга сатийсар. Абу ХӀурайрата боху, пайхамара элира: «لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد». Бусалба стагана Далла гергахь мел доккха Ӏазап ду хаахьара, ялсамане чу ваха цхьаммо сатоссур дацара. Оццул доккха Ӏазап хир долуш ду, наказание йоккха хир долуш ду. «ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة», керста стагана хаахьара Далла гергахь болу къинхетам, «ما قنط من جنته أحد». Цу ялсамане вахар цхьаммо дог дуьллур дацара. Оццул Делан Ӏазап ду бусалба стага, цхьа а ялсамане гӀур вац аьлла хеташ, цунна ойла хир йолуш. Оццул боккха Делан къинхетам бу, даже кафир ву ойличи, цу ялсамане ца воьдуш Ӏаш цхьа а хир вац аьлла ду, ойла хир йолуш, дог дуьллур доцуш. Цундела и шиъ гу хьуна, иштта хила дезаш ду. Кхоьру хьо, Делан ялсамане сатуьйсу. Иштта Абу ХӀурайрат, Абу СаӀид ал-Худрис боху, пайхамар элира: «إذا وضعت الجنازة واحتملها الناس أو الرجال على أعناقهم». Масалан, стаг уже тӀе а виллина барам тӀе, наха дӀахьош ву-кх иза. Я шайн барам тӀе виллина волчу вуьшта дӀахьош ву цара и кешка. «فإن كانت صالحة», и стаг дика валахь, дика са ду-кх и дӀахьош дерг. Олу тӀаккха: «قدموني، قدموني», дӀахьоша, дӀахьоша, сиха дӀачувиллийта лаьа цунна ша. И са нагахь санна вон далахь, дика дацахь и са, цо олу: «يا ويلها», ай, декъаза ма дала хьо, «أين تذهبون بها», мича доьлху эцна, мича эцна доьлху шу бохуш, олу цо. «يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان». Цуьнан аз массо а хӀуманна хеза адам диссалц. «ولو سمعه صعق». Цуьнан аз хазахьара, кхетам чуьра вала вахьа вужур ма вара иза. Оццул чӀогӀа цӀогӀа долуш ду и кхуьйсу цо детташ долу маьӀарш. Цундела и вай са дӀахьочу хенахь, вай дегӀ дӀахьочу хенахь, цу сано хӀун дуьйцур ду ца хаьа вайна. Я со дӀадига сиха бохуш сатуьйсучарах хир ду иза, я ва ма декъаза Деле хир ду хьо бохучарах ца хаьа. Цундела иштта сатийсар, АллахӀ кхерар. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك». Ялсамане шуна шу мача чимчаргӀа санна, оццул герга ю шуна боху. Иштта жоьжахати ю шуна. МуьлххачӀа чу эккха йиш йолуш адам ду иза. Цундела АллахӀ кхерар, цу АллахӀе сатийсар хила дезаш ду стеган. ТӀаккха цу тӀехь дерзор ду вай тахана. والحمد لله رب العالمين.